bieqc daaih buatc mbuo nyei dieh ganh nyungc nyei. Nor mv hnoi wuov fin-saeng gorngv mbuox mbuo, mingh taux mbuo bieqc taux wuov leiz-baaix dorngx nor ganh nyungc, mv baac duqv tiuv oc. Gorngv nor se ba'yaauc nyei mbuo zanc-zanc zoux fih hnangv nor, mbuo zoux lauh deix mbuo haiz maiv nangc, ndongc wuov oix nor mbuo zoux ganh nyungc deix nor baac, hnangv oix ganh nyungc deix naaiv. Nor hnangv naaiv mbuo cingx zuqc zipv taux mbuo kaeqv nyei. Mangc gaax mbuo haaix dauh maaih kaeqv nyei fai, dauh duqv kaeqv daaih caux mbuo zoux leiz-baaix fai oc. Maaih naaiv mbuo oc. Oc, longc hnyouv zipv oc, dorngx mbuo bungx yaac aqv. Oc, yiem haaix daaih? Oc, longc hnyouv, lauh mv buatc daaih ciev duqv oc. A'hneiv haic oc, a'hneiv haic. Haiz dongh haaix dauh maaih haaix dauh tov cuotv jiez sin oc. Thank you, thank you, thank you. Mbuo maaih diuh dauh fai oc? Mv maaih. Mv maaih nor mbuo gapv hnyouv daux gaux, mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix oc. Laengz zingh lungh zaangc Diex Ziouv, yie mbuo ih hnoi gorngv-moc aengx bieqc nzoih doic daaih taux ceng Ziouv nyei hnoi, yie mbuo gapv zunv taux daaih yie mbuo zoux leiz-baaix, baac yie mbuo maiv qaqv, yie mbuo tov bungx mbuo jienv Ziouv, tov Singx Lingh dorh yie mbuo zoux daaih ceng duqv zuqc meih nyungc-nyungc. Yie mbuo dauh dauh yaac daaih cing-jiex baaux nzung nyungc-nyungc zoux daaih ceng meih hnangv Ziouv aac. Muangx norm norm muangx Ziouv nyei kuv fienx, meih sung nzuih dorngc dieh nzung baaux ceng Ziouv meih oc. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux, tov leiz-baaix. Aamen. Borqv jienv mbuo baaux, die daaih die orqc nyei hnamv za'gengh jaaix.